Qu'attendez-vous? Ce que j'attends, Narcisse, hélas. Expliquez-vous. Si par ton artifice, je pouvais revoir... Qui? J'en rougis. Mais enfin, d'un cœur moins agité, j'attendrai mon destin. Après tous mes discours, vous la croyez fidèle? Non, je la crois, Narcisse, ingrate, criminelle, digne de mon courroux. Mais je sens malgré moi que je ne le crois pas autant que je le dois. Dans ses égarements, mon cœur opiniâtre lui prête des raisons, l'excuse, l'idolâtre. Je voudrais vaincre enfin mon incrédulité. Je la voudrais haïr avec tranquillité. Et qui croira qu'un cœur si grand en apparence, d'une infidèle cour, ennemie dès l'enfance, renonce à tant de gloire, et dès le premier jour, trame une perfidie inouïe à la cour? Qui sait si l'ingrate, en sa longue retraite, n'a point de l'empereur médité la défaite? Trop sûre que ses yeux ne pouvaient se cacher, peut-être elle fuyait pour se faire chercher, pour exciter Néron par la gloire pénible, de vaincre une fierté jusqu'alors invincible. Je ne la puis donc voir. Seigneur, en ce moment, elle reçoit les vœux de son nouvel amant. Eh bien, Narcisse, allons. Mais que vois-je, c'est elle? Adieu. À l'empereur, portons cette nouvelle. Retirez-vous, Seigneur, et fuyez un courroux que ma persévérance s'allume contre vous. Néron est irrité, je me suis échappée, tandis qu'à l'arrêter, sa mère est occupée. Adieu, réservez-vous sans blesser mon amour, au plaisir de me voir justifier un jour. Votre image, sans cesse, est présente à mon âme. Rien ne l'en peut bannir. Je vous entends, madame. Vous voulez que ma fuite assure vos désirs? Que je laisse un champ libre à vos nouveaux soupirs? Sans doute en me voyant, une pudeur secrète ne vous laisse goûter qu'une joie inquiète. Eh bien, il faut partir. Seigneur, sans m'imputer. Ah, vous deviez du moins plus longtemps discuter. Je ne murmure point qu'une amitié commune se range du parti que flatte la fortune, que l'éclat d'un empire ait pu vous éblouir, qu'aux dépens de ma sœur vous en vouliez jouir, mais que de ces grandeurs, comme une autre occupée, vous m'en ayez paru si longtemps détrompé. Non, je l'avoue encore, mon cœur désespéré contre ce seul malheur n'était point préparé. J'ai vu sur ma ruine élever l'injustice. De mes persécuteurs, j'ai vu le ciel complice. Tant d'horreurs n'avaient point épuisé son courroux. Madame, il me restait d'être oublié de vous. Dans un temps plus heureux, ma juste impatience vous ferait repentir de votre défiance. Mais Néron vous menace! En ce pressant danger, Seigneur, j'ai d'autres soins que de vous affliger. Allez, rassurez-vous et cessez de vous plaindre. Néron nous écoutait et m'ordonnait de feindre. Quoi? Le cruel... Témoin de tout notre entretien, d'un visage sévère, examinait le mien. Prêt à faire sur vous éclater la vengeance d'un geste confident de notre intelligence. Néron nous écoutait, madame. Mais hélas, vos yeux auraient pu feindre et ne m'abusez pas. Vous pouvez me nommer l'auteur de cet outrage. L'amour est-il muet ou n'a-t-il qu'un langage? De quel trouble un regard pouvait me préserver? Il fallait Me taire et vous sauver. Combien de fois, hélas, puisqu'il faut vous le dire, mon cœur de son désordre allait-il vous instruire? De combien de soupirs interrompant le cours ai-je évité vos yeux que je cherchais toujours? Quel tourment de se taire en voyant ce qu'on aime, de l'entendre gémir, de l'affliger soi-même. Lorsque, par Un regard, on peut le consoler. Mais quel pleurs ce regard aurait-il fait couler? ah, dans ce souvenir inquiète, troublée, je ne me sentais pas assez dissimulée. De mon front effrayé, je craignais la pâleur. Je trouvais mes regards trop pleins de ma douleur. Sans cesse, il me semblait que Néron en colère me venait reprocher trop de soin de vous plaire. Je craignais mon amour vainement renfermé. Enfin, j'aurais voulu n'avoir jamais aimé. Hélas,
Pour son bonheur, Seigneur, et pour le nôtre, il n'est que trop instruit de mon cœur et du vôtre. Allez, encore un coup, cachez-vous à ses yeux. Mon cœur plus à loisir vous éclaircira mieux. 2000 autres secrets, j'aurais compte à vous rendre. Ah, n'en voilà que trop. C'est trop me faire entendre, madame, mon bonheur, mon crime, vos bontés. Et savez-vous pour moi tout ce que vous quittez? Quand pourrais-je à vos pieds expier ce reproche? Que faites-vous, hélas? Votre rival s'approche. Prince, continuez des transports si charmants. Je conçois vos bontés par ces remerciements. Madame, à vos genoux, je viens de le surprendre. Mais il aurait aussi quelques grâces à me rendre. Ce lieu le favorise et je vous y retiens pour lui faciliter de si doux entretiens. J'ai pu mettre à ses pieds ma douleur ou ma joie par toute sa bonté qu'on sent que je la vois. Et l'aspect de ces lieux où vous la retenez n'a rien dont mes regards doivent être étonnés. Et que vous montre-t-il qui ne vous avertisse? Qu'il faut qu'on me respecte et que l'on m'obéisse. Ils ne nous ont pas vus l'un et l'autre élevés, moi pour vous obéir et vous pour me braver. Ils ne s'attendaient pas lorsqu'ils nous virent naître qu'un jour Domitius me dut parler en maître. Ainsi par le destin nos vœux sont traversés. J'obéissais alors et vous obéissez. Si vous n'avez appris à vous laisser conduire, vous êtes jeune encore et l'on peut vous instruire. Et qui m'en instruira? Tout l'Empire à la fois, Rome. Rome, mettez au nombre de vos droits tout ce qu'a de cruel, l'injustice et la force, les emprisonnements, le rapt et le divorce. Rome ne porte point ses regards curieux jusque dans des secrets que je cache à ses yeux. Imitez son respect. On sait ce qu'elle en pense. Elle se tait du moins. Imitez son silence. Ainsi, Néron commence à ne se plus forcer. Néron, de vos discours, commence à se lasser. Chacun devait bénir le bonheur de son règne. Heureux ou malheureux, il suffit qu'on me craigne. Je connais mal Junie, où de tels sentiments ne mériteront pas ses applaudissements. Du moins, si je ne sais le secret de lui plaire, je sais l'art de punir un rival téméraire. Pour moi, quelque péril qui me puisse accabler, sa seule inimitié peut me faire trembler. Souhaitez-la. C'est tout ce que je vous puis dire. Le bonheur de lui plaire est le seul où j'aspire. Elle vous l'a promis, vous lui plairez toujours. Je ne sais pas, du moins, épier ses discours. Je la laisse expliquer sur tout ce qui me touche et ne me cache point pour lui fermer la bouche. Je vous entends. Eh bien, gars, Que faites-vous? C'est votre frère. Hélas, c'est un amant jaloux. Seigneur, mille malheurs persécutent sa vie. Ah, son bonheur peut-il exciter votre envie? Souffrez que de vos cœurs rapprochant les liens, je me cache à vos yeux et me dérobe aux siens. Ma fuite arrêtera vos discordes fatales. Seigneur, j'irai remplir le nombre des vestales. Ne lui disputez plus mes vœux infortunés. Souffrez et que les dieux seuls en soient importunés. l'entreprise, madame, est étrange et soudaine. Dans son appartement, garde qu'on la ramène. Gardez Britannicus dans celui de sa sœur. C'est ainsi que Néron s'est disputé à ma cœur. Un seul sans l'irriter, cédons à cet orage. Gardes, obéissez, sans tarder davantage. Que vois-je? Ô ciel! Ainsi leurs feux sont redoublés. Je reconnais la main qui les a rassemblés. Agrippine ne s'est présentée à ma vue, ne s'est dans ses discours si longtemps étendus que pour faire jouer ce ressort odieux. Qu'on sache si ma mère est encore en ces lieux. Burrus, dans ce palais, je veux qu'on la retienne, et qu'au lieu de sa garde, on lui donne la mienne. Quoi, Seigneur? Sans louir? Une mère? Arrêtez. J'ignore quel projet, Burrus, vous méditez, mais depuis quelques jours, tout ce que je désire trouve en vous un censeur prêt à me contredire. Répondez-moi, vous dis-je, ou sur votre refus, d'autres me répondront et d'elle et de Burrus.